All Karbi Anglong Sorkari Gaumbura Association Ingdeng Thongke Foundation de Ketalon Pon. Rong arak, rong hang rong bong along non puan ta kimisen alang long lilang. Deopani constituency athakar namlang pia hawaralong Karbi Anglong Women Justice from Aro Kiseng Pon. Karbi Anglong arlo prek jama hawarlong lapen prek jama constituency along arlo so pimara song mati. Karbi Anglong Women Justice from Asong Kiseng Pen Karjapon Thep Ason Thakhaksi Kedamtang Aruni Phai Thongke Barni Lakhain Koirapli Deopani constituency alongta Arloso Pimara Song Mate Karbi Anglong Women Justice from Aro Kiseng Pon Bangso Song Kiseng Pon Amaya Long Kachitong Pon Laki Women Justice from Central Committee Amai Sangpi Violet Bepi Chunbang Pi Sangpi Priscilla Terang Pi Lapin Saihem Chunbang Pi Lovely Killing Pi Ratbang Rom Chunbang Pi Alina Terang Pi Alang Litum Bang So Mayalong Chitong Dun Lapen Bukajan District Committee Pen Kibang Mai Pi Sangpi Milika Kropi Dun Mai Pi Sangpi Chika Terang Pi Lapen Chunbang Pi Sangpi Sumita Kropi Lapen Dun Chunbang Pi Rujuni Tisupi Bidisar Sangpi Ka Ronghang Pi Members Jibika Das Alang Litum Tam Maya Long Chitong Dunsi Arnam Lang Pia Havara Long Ta Arnam Lang Pi Sub Branch Sengpon Iglo Bang Solong Keja Karjapon Jia Bang Pi Mai Pi Sai Chunbang Pi Sangpi Sapna Ingtipi Alang Litum Pensi Arnam Lang Pi Havar Longke Arlo Sopi Maratum Aki Sungke Boya Hutsitami Un Anpen Cherap Chitodun Po Lapen Arlo Sopi Marapan Kachilang Kachiparia Sai Hai Hui Sitami Dengpon Ikpoputan Ning Jepon Pini Ladakh Deopani Upper Deopani Karbi Lang Pi Along Ri Along Arnam Lang Pi Along Ri Along Karbi Anglong Women Justice Forum a branch sub branch nang Kiseng Along Nilitum Dak nang Kachitong Nulong Pot Ladakh Arat Mate Ladakh Arong Asar Lapen GB Tumpan Anta Churulo Lapen Ning Chingduklo Alang Litum Nilitum Pan Labangso Mai Kiseng Apan Alang Litum permission nang Piapot Alang Litum Pan Suri Akardom Lapen Ning Chingduklo Lapen Ladakh Pini Pen Ladakh ta Karbi Anglong Women Justice Forum South Branch Dolo Pupen Ning Chithelo Labangso Long Rita Khaya Parman Karjap Dunatum nang Thurunlo Mate nang Chit nang Arjap Dunlo Pusi Ning Thelo Lalo nilitum Karbi Anglong Women Justice Program pensi nilitum district committee ke Bokajan lo lasi nilitum la Bokajan arlo setame Karbi Anglong Women Justice Forum a branch along setame nilitum Kiseng jamni phansi mathasi pini setame ladak Deopani constituency along setame nilitum la Karbi Anglong Women Justice Forum bangke branch nang seng lo lasi labang so branch Kiseng along bangke nilitum ladak secretary lapen president lapen members kado kavista minili timching wai ponlo Adam lang long branch Kiseng pon along secretary lapen president amai mai phi amen batini pon hate may phi amen ke mir tisupi kontun bang amen ke sapnang tipi members to amen bang ke nili ningave seta menili tumbang chetok ponlo Litum da anam lang pi hawar long stami Kithek pule nili tum ladak may mani kichak don lapen akam kikle munji phanar pugi ando la puson kali thekides tami alang litum benaka cherap chitopo pupen sinitum kado kawe daka chitong don lo lapen theki pustami akolang litum haningi chi thepensi ar pustami kideng no lapen ke nili tum kiklem lapen ke damalong stami alang litum along sidu lapuson si RD lang litum long sidu pusi ning thelo lapen ar nam lang pi hawarong ki ahok lo nili tum bangke kiklem lapen ke damji phan ki thek thela athi nili tum
abojok lapen kamatha lapen kachari an stami nitum ki thek se ada puson kadilang stami la bagi nang nitum kado kabi stami nang chini rong arak rong hang rong bong along non puan ta kimisen alang long lilang chithan dam sinang Karbi Anglong along rialong nihang nijang kedo aso Karbi atum anta chinilo Karbi richo dolang pu lapen rong arak rong hang rong bong along si Karbi richo kedo pu kibi kithi sarphi sarphu riso ejang dum ta chinilo lapen rong arak rong hang rong bong along henlo Karbi nim rukom kirim kerai kang therwet adimlo lapuson Karbi richo kedo adim pulote anutina Karbi anutina khai pusitami langmi senjima aronatang theojima matha hortha bonta lapukali chithandam sinang Karbi richo kedo adim ke melang towar hapat ka henosi doponro nonke lapukali Karbi Anglong nihang nijang arlo angbong manpengke thenai adim pulote rongarak ronghang rongbong henlo sita non ke Karbi richo kedo adim alongsi langki jun longli me rihing me kache thor longli towar ke dam kebang atowar kahino pulote itum nim rukom kerai atum koson si hadak do thekpo lasi Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CEM akihai Dr. Tuliram Ronghang aphan rongarak ronghang rongbong along kipipon Jal Jivan Mission JJM Assam Sorkar pen kepanong pi rongarak along tong sekot pen lang kepa PG aphan lapen prabjin pen Chokomar nang toy serak non pusi hadakedo rongarak ronghang rongbong along nim rukom kerai atum mate richo atum chuning ripon pado tangte nonang ton pen pherangke ka humri da mahut pherangke atheng no kaningje ponalam the pen le arjupon xina News Report Public TV Karbi Anglong lalu lalu tunggu pini ada itu di kalau thong bong kuat dulu lalu tunggu keranjang ini teronin dok pangkat suami nang tunggang lo dapat pun tanah huri lo macam lo turun lo masih dak mi lu lang abege itu terok lo dak kalau lang bang ta itu apa kisah dukung lo nang tunggu terok lo lapan kami bang ta abege putana tunggu sini lo masih lah solang sih bang ke orang rak pulut bang ke tungke pulut bang ke tungke hakku non bantal lagi hakku betul ceng masih itu orang rak duka masih itu dah council mana ada India contribution India keceria lo dah ketok pun lo lalu itu dah dong dah sini lo ya kalau sudah konda sih itu dah kedua kesung sekena itu dah sini lo jadi alma kesung sekena nang tunggu terong lah kan tunggu segala lo mi abe langkah kaduri mi dah kaduri apa ni hemri dah kaduri nang tunggu terong lo je hala sinor mi hem koblok pergi bangi tunggu dua orang kita kedua tunggu orang tar tunggu dah hem lagi kimnang lang akrot fitinang lang apa lagi sung lagi dakar rong arat ke plan ke dah kelingat tu puno rong secor tu puno orang tua tu pun kasih lahir besok itu akhe itu Karbi akhe atau besok along kau perlu dek along kau terpak masih itu tak besok target itu kedua kan itu along kau tak langsung semua ini apa yang kau mesti ni matalam kecendiri jalan ko lalo je dak orang kadut tungke aki kurang simung ta ketengsi ke roha tulo lokai Karbi richo na tu ki pen ari choke atu pida delo cintang ambienta Karbi richo lo kan ndak mo rohan ndak lang dukun itu atu thongdu kini atu rong secho tu mo nak nang itu bahuri dah nak rong tu dak kalin dok mang tidu cintang ke bang tok am dia bang ni aduh bang sekep boleh
kita ako ngadak kang halumut ha na sila dagal tisung ako tumse edo kami wala mangke itunda natulang mahuri cegong lo masih ada kebutuhan lain hudang teh ini nanti orang maksud kok di aku ke सरकार नगराबे aku bangke orang abang ada ke biji han puno ada ke bukti han puno ada wasuna han puno ala ke tin orang tu puno waktu si ada orang abang All Karbi Anglong Sorkari Gaon Bora Association Ingdeng Thongke Foundation de Ketalon Pon Lason si kedamtang arua ciklu nipai thongke brai siarni All Karbi Anglong Sorkari Gaon Bora Association Thongke Foundation de dongkamukam baisong studia malong si talon ponlo Lason si ada por pioneer kebapor song alama ake hai Rustom Phangchu President Central Committee Ari Deng Pensi song alama ingthor ponlo Laso phit karlita ngatuma phan chikimo pon pado ponlo lapenke porphai kri sipen rat amai pi pado pon chulo bangso rat amai pi along mai chipahem phulake Central Committee President ake hai Rustom Phangchu Pensi mai chari ponlo lapenke bangso ingdeng thongke foundation de ketalon ponalong aluhi sarpo mati chief guest ke CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphansi Johang Ponlo Bonta Alangli Kapre Kasai Doko Gajo Nang Chitong Dun Long Ledet Lo Pusi President Ake Haipen Nang Pachini Dun Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ake Haile Nang Chitong Dun Un E Pusi Tami Alangli Hinpen Karbi Anglong Autonomous Council EM Ake Hai Prabhat Chandra Tarowa Phansi Nang Chitoy Dun Lo Lapen ke Bangso Mayalong Nang Chitong Dun KAC MAC Ake Hai Het Sing Rong Phar Lapen ke PKBA a President Lapen ke Rongara Karbi Richu Sitami Mayalong Nang Chitong Dun si Mai Misen Pen Pachun Ponlo Dongka mukam pen nilito maperangki rangsina kathar nang kilo Berta Public TV Karbi Anglong All Karbi Anglong Sorkari Gambara Association Central Committee President Hoipen itu katong karsita suri-suri kadang pajirilo kasi pining kada itum West Circle long ate West Karbi Anglong long akas jiba All Karbi Anglong Sorkari Gambara Association nama association mahakethek pining pena kedamtang 1994 ningkat apa non pengkepan kan pengkepan tekad kasi labang so program ledak itu dongkam laisong sport complex ang di porno apen ke labang so mai long sita sonse nilitom All Karbi Anglong Circle Tido Circle T Gambara tentang ditong President Secretary tentang lombe apen nilitom Central Committee Vice President Secretary akatong itong ditong rapelo apen kay nilitom kachopa lo di sapo motor bukan penajok langket he hai penajok si nangkit tong duket peder lo kita ili juru parpik lo Karbi Anglong Autonomous Council CEM hai Dr. Tuliram Rong ha alang li nangkit tong dumune sita alang li cuma timang mo CEM ke hai lo saro sarapan itu namai lo nangkit tong dun nangkit tong Anglong lo apen ke Karbi Richu parta mojada ratu lapen ke Kara tu, lapen ke kapre song, JKBA pentas itu malu, lalu sedang juru parkir. Presiden hoi pen kadang kita lain, kapre kali, lapang samai al, Gambara tu, dengan isu, kapre kali, mana jauh, ke parta kadang, lapen ke Arnam Paruan sudah Johang lo, kebang. Sen penanggali so takarsi abang putin sera korte tu cita metangarong apa je metanga jurisdiction lo besen mi er pen kecil pen metanga family asma komplek
kay teng tek lok ke sini dalam susi ni kita dengan tong anak arung no lok kita la maksoi itu nah ya bang bisen ko si chunong lo apen muning abang kan itu la bang sai kulo ni sar kulo long se bi poni ala dak sita sempen lang ni tum ke klan ke tang ni dia ning he jungi pusi ni ning he AP Chelsea song tumpen mithang sai hemlong phirang ke mai kang nipon aruni phai thong ke rai CR ni AP Chelsea mai phujai kathar la pen ari sang huwa tumpen phirang ke mai kang nipon bangso phirang ke mai long AP Chelsea mai phujai kathar phirang ke thengno kaning je ponatengki nili phansi kai ke amat social media achitayalong voter list along kechia suatuma phan amen ingthan ponang ji pu aputha nili phansi nang pupon tangti nonang ton pen phirangkia thengno akihai je ai ka thar phirangkia maya long kaning ji ponalam thepen le arjupon iksina News Report Public TV Karbi Anglong nang itu mang no ako pa chini chuat peke lai la ja nilitum AP Chelsea wajah semet ke nili phansang irregularities social media long ta nili pule ke cheto memen ing thanangi bomat ing than thire di ing thanangi po bange ahok lo nilitum sigi pu pa prang lo council tum si kang thanangi tuliram rong hang la pen horen sing be tum hai ui si kang thanangi alang litum ing than thire da pot si nilitum Guwahati High Court andam nang kok lo Guwahati High Court ta nilitum alam sinang cekroi dun si council pan order pilo Allah selam non kang thani pula te Allah selam na la sikidul angdeng pihini angdeng so troxy pen aron selam na la pen la ka selam ye pan sikloyon tropang bong selam non usi High Court order pilo council pan council tum selam le det lo ningkani sinangi pulo ningkani sita aku High Court pen order aku pitulo ningkani siang bong selam non pulo ningkani sigali lo non ningkan trop papar et lo selam le det lo ke ani ka pase aron ka selam ra kang thani ke council tum sin non anta ar pudolan non anta neli tum gali lagi neli tum ke selam ing tumulo neli tum le election to 2021 ningkan neli tum ta ni 22 ningkan council election hai det po son te neli tum kang thana kang claim et po lagi lo ta selam to et po seta non ga lo ka selam dia mone tu masih bang lo selam le det lo alang tum BJP ari deng alang le tum bongo sena RSS tu mari deng situ la pen BJP tu high command ha Himanto Biswa Sarma tang ho Amit Shah tang ho Modi tang ho hala tum ari deng si alang litum han hala high command tum alang litum han kok het ada kok het penci prigita alang litum lo ni litum radam lagi frida punjia pos tu tali la ken ni litum han siang pulo lo nonan amen no anta ing than ni de hala bang suhut arni gosa ciklo krep clear ni 2018 alang litum la aron ka selam ya phan drafting committee alang litum silam le paragraph 2 sa paragraph 7 pen aron silam yitu halada ke do banga chairman bang Sri Horen Singh Be honorable MAC ala sohol non ke MP ta man et lo non ta ke dam thula drafter bange lage Sri Elwin Teron OSD MOS Ministry of MOS ke pilolo Minister of State dom pilone Minister of State OSD MOS ke AAC pilote
kopilo MOS ka binong ke Minister of State puji sta KAC lo Minister of State ke ave lapen member secretary ke deputy secretary in charge legislative department KAC lapen ke members duolan Dr. Mansing Rong PMLA halabang sohot Sri Dharam Singh Teron ex-chairman KAC lapen Dr. Numol Momin MLA hala sohot non ke deputy speaker lapen Srimati Joyasri Daulagopo IAS retired alangli ke retired to end la aprang principal secretary lapen Sri Jedi Thang associate professor a head of department political science Dipu Government College lapen Sri Bernard Rongpar associate professor political science Dipu Government College lapen Sri Dhaneswar Ingti retired joint secretary KAC non ke alangli ke Padma Sri take long to atla lapen Sri Rup Singh Tiso retired joint secretary KAC lapen Sri Mindarong P advocate Guwahati High Court lapen ke Sri Dar Singh Ronghak lake honorable MSc halabang so non ke MLA la alang litum hello member tum alang litum claim cadet lo amasi lake claim un e pura rat atum phan kapit klang ya phan alang litum arboretum along bang akithepia seminar hang la so neli tum HSDC pen claim rapet amasi HSDC tum nang pulot dun nang ni HSDC kalilo ASDC atau men claim rapet ama ASDC tum men ting wala itum dun de nak pama ni lita dun de hala so acha hala bangsu seminar hutta ki koi hetu Bijoy Hansaria lage BL Hansaria Sopol BL Hansaria ke lage Supreme Court a Justice Supreme Court a Justice retired that api alang li 6 schedule pangrum si 6 schedule la kitab silang la tela Bijoy Hansaria Bijoy Hansaria alang li putekang lo jong si allo Governor yang si sohi he ponden nang tumpia porlo Supreme Court case pipeder pudi dia putekan Supreme Court long case pino Governor abirde government sarkar abirde aku alang li pula ke article 163 benle la allo sila meyima hinoma Governor pangkilo nangi ali la salam ta Bijoy Hansaria putekan lo lage paragraph 20 BA pen si salam nangi pupu dekang at lo la sebut ande paragraph 20 BA pen non anta governor pan lo ledet pia porlo alang litum 163 pen si Assam government pan lo turong lo ra 163 article 163 pen halaga article 163 pen ke logic ke council tu maya ko hobe lage halaga council do pan galia lage assembly itu pan lagi Assam assembly kam hala bangge Assam assembly si aja kong du hala bangge aku hala bangge council long akarbar kalia lagi Assam assembly itu bade parliament itu law selam lo telasi governor kali ke presiden pan ke logi power abang halaki ade BA pen paragraph 20 BA 6 schedule pen kopya ko no anta lo le de nili legelo legalidad le pilo ni panang putue tan nili si tante det bubong rata tum tala bange chimi nangji son kapamanghu lapen bangke tan tap of the ke kroidun tap la bangke itung ke chok chelo non ke rata tu la si pinini tum la so a press conference ko ke hang tuna de la leson alang li la bang la isila lapen aku nili la long si aku putu pit le pop atema la bangke cirap lok lonon ke plan arni sihat tan ni tu chief election commissioner pan isia lo by post si lo
speed post pen si lu lo alang li no an ke long app po la pen nilitum non inquiry sirke atumi dik nilitum DC phanta ako lo pidam chulo address to a number bang number 3 lo a sikia number la pen a date bang 29 May lo la pen ke address to deputy non hoke district commissioner pusipu la pen returning officer puta pulo atema election ta no anta dobom la la masi la pen subject ke deletion of names of genuine citizens from voters list by government missionary atum si ilitum tribal atum khilonjia okhomia adivasi atum amen kang than bangai alo dawe bangai kiantu halake do an alo ta citizen atum vote pivek nang ji alo pensi amen kang than tu bangai amen ai card itum si king than nang ipu ne tum si ipu kang than ke government tu BJP government bolete BJP lo gedi BJP tum si kang than bangai non BJP tum than olo non election ke dan non het ke dam tang election 26 April ni ke do election la soalam ke serious piklo nilitum press conference ke hang i le thot ke lailo muni tum chini nai muni tum hala ingraji te ke thek pe nomor delete pomat la ke delete pe ke kang than bu chini de amaring samri ma thadam tha nilitum la amening than nang i pu pu hot ilitum MLA to mana ningje la bang so hot de amen ni lipu tum te lo MLA ban CM ka to tum da ningje je amen le kang than lo te ron si do po ga chi chui ke tha si do po ke di pu la pon nang te nge ka in than nang i pu ke ningje nang ni pu ke di ni to ban ni pu non ke bang in than tu et lu ke che to mang nang than tu et lu BJP to mang tum aron da we nang than dia panta seta jok ta aning da kan ke lang di aning pung pe lang di tu kacini ni apa lelo lata delete pula te kang than pula lagi la si ange kumar lo eklem lagi BLO tu hala la election office long kami claim tu DC office long kami claim tu la tu lo kang than la tu kang kapang than toy ke mat lo BJP lo BJP sarkar kente Amit Shah lo Himanta Biswa Sarma lo la te kapang than o tuliram rong hang lo lapen ke la Omar Singh Tisulo lapen Horen Singh Beatum lo pang than ke MLA Dorsing erong hang matalo involved lo latum Rup Singh Teron alam ni tum anta involved lo non jong si involved kali pante po aning than tang lo alang litum ethe da ningje je ka din non anta alang litum BJP tum ethe da ningje je a party ka prek tum ethe da ningje je congress tum da ningje je nilitum bang si aku ningje thule thot lo nil kum dak pulo ni pohe eti la sola ni number 1 pulo de our desire to bring to light is the following defects which have taken place in the voter list used in the parliamentary election 2024. Number 1, the government has depended heavily on computers for preparation of correct voters list, but the names of many genuine voters have been wrongly deleted and they could not vote in spite of possession of voters identity cards. They voters identity card dolo te vote joklong wek ko tapi joklong le det lo ati mahala voter list long delete to the kok pape do kok. It is revealed that neither inclusion of names in voter list nor possession of voters identity cards can enable an Indian citizen to exercise his or her democratic rights to vote in elections in India. Non e plan do bangke. Voter list amen ke do chota vote pilong le voter identity card ke do ta vote pilong le non e plan do bangke. Lapen number 2 ke during this parliamentary election many voters who were holding their own voters identity cards could not vote because the word deleted was marked against their names in the voter list. Most of the officials
performing election duty do not respect the inherent authority and power of the voters' identity cards. They respect the authority and power of the word deleted, marked against the names of living and genuine voters in the voter list. Chitang lo pasna deleted puchok lo. Ring ak lang. Kiring ak se voter list kasi pon voter identity care si ot pon ling lo matidi. Deta la tum vote pilong li. Lapen ke. The voters who have voters ID never suspected that their names would be marked deleted because the fact of whether they have died or moved out of their place of ordinary residence have not been inquired into and verified by the block level officers and other responsible election officials. Day. Latom hanang tum titang loma, banang tum dapen kat et loma puta inquiry dam di. Aning hang masih deleted pumang puvare di. Number 3, we are led to suspect that there are several BLOs and other election officials with strong malicious sentiment against tribes people, Silongia, Osomia, and Adivasi people, which caused the marking of deleted in the voter list against the names of genuine living voters. They must have done this mischief to marginalize the tribes people, Silongia, Osomia, and Adivasi people, and to capture their land, political power, and economic power, and to suppress them. Ilitum han naka-suppress dia pansi, laki ka-delete lo. Itum han ka-marginalize. Ka-marginalize pulote, papi ong ibaret pansi ke-claim. Papi jumbaret. Amunit papi jumbaret. Voters tribal atum, Kilonjia, Ohomia, Adivasi atum voters papi jumbaret. Ke-claim ke la itum along li nang itijapan. Itum political power nang itijapan. Itum economic power nang itijapan. Lapen itum han naka-suppress nang idong tijapan. Athema BJP tungge monusmriti si en gedi monusmriti along ke toke itungge bamun to aking pakarum si duk pugedi la si aking pakarum na lakin nilikan kanige le akitab along sa anoksata de na de ning hang to ay akitab ta nam tami anoksata na nam tami non ge BJP tum hala pre publish ha heda ta the sitanli tum along ge duk la kita. Number 4, reduction of number of voters of tribes people, Kilonjia, Osomia, and Adivasi has been made not only by deletion of their names from voter list, but their number has been prevented from increasing by not registering names of thousands of Hill tribes people living in Karbi Anglong, West Karbi Anglong, and the Mahasao, and by manipulating online system of application day for registration in voters list. But itum han na perep, itum han na kapijub ke imen kang thancot ta kalila hala amen kawi itum man ta amen pa ithabdung long lede lata online system aport our size enturong akahino ke claim ya pan online system ke pejoy muchot dia pan si ke claim lo ama non bang sum muchot lo itu pan bi thousands of tribes people Kilonjia, Osomia, and Adivasis have not been able to register their names in the voter lists in spite of repeated attempts for registration. The spellings of many of the names of voters are found to be wrong in the voter lists and voters' voters' ID, although the applicants have given the correct spellings of their names to the BLOs. BLO to ampan amen si tok peme si PGPP lo. Ang kay ta hala voter ID along voter list long kay ta amen aki chok si tok ponrong ti. Amen chok chelo te vote ke pilong le de ji ke di la phano itu ampan na claim gala BLO tum lo la BJP Congress tum lo. Congress pu dam nang ko thi ke la non de lu ke phram ta claim ver lo ke di. Hala spelling pa hin voter ID along
foto anta piding pejong pejak la son si vivi ke di pachini un edet la son si claim ke di an ge ke puge modern pu tamo me mu chot apa me mu chot ge lang ma amang da chong ding yes day na la si public suspect that many of the BLOs have anti-Northeast sentiment and are corrupt, and they have acted with ulterior motives, and some of them might be agents of Bongo Senas who are bent on creating Bongo Bhumi in Northeast India. Online system of application has been adopted by Election Commission of India to prevent corruption and injustice, but it is being used by wicked people to perpetrate injustice places or of their ordinary residences, but whose names have been wrongly marked deleted in the voters list. They ordinary residents pula tepilo voters amen long je thabdun ke inut amoni a long 6 months ningkan declare throk do nai 180 days do nai like ordinary residents pula dei hala dak dolo pula dang te alang limen ko nat manang lining ka declare throk ke do hadak ela nang limen ke do ji lagi hala tum do edlo ande hala tum do bom lang Cita lang, ande hala tum amen deleted putok etla. Apo hala so amen anke risra pangrum nangi pusi neli tum disi apan pulo. Lapen la deleted word abangke tong se kot pen la thanthura. Amuni tum han thantu nangi nang tum amen non ako voter list long thap thu etlo pura lam pen thantu kagos pen thantu nangi pusi ni tum pulo. Number 3 bangke BLOs la penala officer kahe no officer tum komat tuma la son ke claim la tum pan ri nangji chini nang la tum ko nat la son ke do la pen number 4 bangke la so BLO la pen election officials atu officer kali officials atu hala deleted to ke mark atom pan punishment pinai la tum pan punishment pinai thedo punishment atema itong demokrasi do nangi pusi itong demokrasya det pincong lo arul ka pincong lo election hello ka important nay apot lo election voter ki ko demokrasya long ke itum ajak ko ma chepe klang ya pan an ki hal ajak ko ke chepe klang ya pot ke than pilak lo lagi henu pigalam lo lagi anti demokrasi lo anti india lo teng claim la pol la tum pan punishment pinai la pen number 5 bang ini tum pulo lagi YouTube APHLC det la kam gali det ke di lagi lagi la pot si social organizations an la pen political organization tumpan an hangra isia meeting do nangi seminar ason tak usi nili ki pudut la pen DC dapu seminar ason do nangi da na atumi dan nangi cak do nata la hello ni tum loge pi la sila bangso nili tumpan APHLC pan sinang pu bom titi nang tum amen delete nangi format non ke hala ni tum hanja seven nai pugen India block along ni litum kacherab don podi India block la pen hala da party grip hodo United Opposition Party Forum bodo Assam hala long ni tum ge do na pot ni tum ge do ni ge ni tum apraman na pubong lo ni tum ge do ni ge la hello la so BJP tum non se tum ha amen na ke than ka do ya kam se claim na piduk akam se claim kontraktor atuma bill ki pipe dormaha ki pipe sakori ki pipe la kam si claim barat contract aketi la Volvo machine la pen ke JCB dampar la son duo tom fancy contract ta pichot contract asuk ki pi log ki pipe de japan si la son tender notice along ta anu a condition pedokok tiki tender na pidunji pulote Volvo machine do nai JCB machine do nai dumper do nai pupi ne bulldozer do nai pupi bulldozer bang chogi bar la bang ke kadu ita prama da claim bom lo hale ha ke thi do nai puge la ke itum pan contract nang pipet det japan se ke claim la ke and their contract pipet det po akethi tu machine pen pe claim po hala labor intensive kalider lo
lebar do ulo kulo tente itum munit si lebar ta claim long hige di poisa ta itum long si dokok pwede la si poisa itum long na pe do de tia pansi la contract ka ke thik tia kam claim long lo la so bi ke pia tum la ke arlo pen la ke arlo pen si claim lo itum hana ka pe duk bare tia pan la pen itum munit dak ke chulong li jun long lera dak pen nang ke toy etra hala kecil tu hendak wan tulong etia pansi la tu meklem la si non election along ta Kerala ke do Bangalore ke do Maharashtra ke do Delhi ke do along ke do dam ban ke do dam tu non wangra vote nang pidun long le dat le vote nang pidun long le dat le kam ke the bang arlo ke si eklem la so kam non ke arlo ke le lo tek tu dak si eklem chu bang itu amen ka pan tu la delete pakai wrong so anjini ni komat sih kan delete pemala ka amen ke than lo lagi adu mi heta pulo ni tu mamen wang we de ke wang we ke lu ke than lo ti ke wang we po alam ning ye rong bagi ke ko mal nang toy po nang toy ti la officer tum si la bi government nang toy ti la nang than pier po si nang toy ti dia lo bangke kang than lo la si non ni tum rap tum mangga chu ningri ke la hello son ke Komat amen maga delete begitu. Kado ko beta. Amen. A polling station amen. Lapen polling station a number. Lapen voters identity card a number. Tokran nilitum panang pisrak na nilitum government along laki action NG. Lahilo laki claim nangin nilitum APHLC tum claim chon nahi tuali. BJP tum da claim high de claim kami latinge fere bu claim high latinge acha ame thang si la kai no kam claim nang dal lage congress ta claim high lo lagi la hello ni tum la pen not ke ande ni tum theglong lo ye anon tim sangho paning ye thona no no bang ke ala ni tum pan amen ing than yim bo ma ing than thede ko na do paning ye thona lambang ke monsar ni tamasar ta daning je kon lo je la bang so a committee along kado ka pen members ke bangkep dolo la pen member secretary dolo la pen drafter inurlo da kado e bang ko do ala member secretary kan singlo ada ka do ji pot sita non la amen ke dolo ra tuma pen bangke bang krehini pulo ni dak tudam det ko bang krehini atuma fan piniar ni Karbi Anglong arap piniar ni da thanda khaila bang krehini nili ke cengsia men jongpo labangso sik sidol paragraph 2 subparagraph 7 na tengpen la council long aron selam nangji pun hala bangso drafting committee long amen ke nili jongder po ke cengsi umpe na sarpel lo Horen Singh Bey honorable MSc Elvin Peron OSD lo drafter lo lapen member secretary lage deputy secretary lapen legislative secretary atumdo pok ACC lapen members lo malang nam sinan Dr. Mansing Rongpi ini anita siang tomabe iche so many thanai council aron selam langgi lasona taxi Dhorom Singh Teron alang li genom doctorate manel alang li ke thexerabang fulo Dhorom Singh Teron ki haita sta pini ani ata bang solam rap tamani pula thana hedet ke lasona taxi numol mumin ino la ta inglong aso muni lo lang inut non ke aprang MLA lo nono bangalang like deputy speaker manelo sta pini ani ta ke cheso men in khanang ji council aron selam nai pini anda lam tis ning ge hai mangwi rat nang tu media tum da dam te la solam ke chini ne polo sta pini chini lo nang tum ta la bang solam alang tum da dam nang ko rara phan kupilo la tu message piji rat phan kupila no thati la solam nang tum da dam nang ko lasam rat thaksi Srimati Jayasri Daula Kapu IAS retired alang li phanda judam nang po je nang li tu lo bang soa committee drafting committee sengdet pe kui posin nang tuming sambi lo ma komane nang tuman nang ather doma la halang nang judam nang nang ko basam hak taksi jeti thang nata associate professor ata HOD political science di Pugop College alang li phanda judam nang po alang ta ino deng long osoge dak Karbi Anglong ge Anglong aso tum si but joklong chot nangji polang ita rara phantham hai nang ko step ini ani labang solam teng samri sonsi partner rong fat alang ita political science lo nga associate professor lo
di fugo polis lo pini yang itu lah bangso alam rara fan isi ta message bihahi lasona kasi non Dhoneswar Intia ke hai joint secretary ex joint secretary lo retire lo long ta ACC lo alang li ke non Potmosiri award ta pielo lang lifan step pini ani eta ke CSO tumhan votalis ben amening thanangji ko bangge pini ani tarang itan nam face ning je ai rasona khasi non rupsing kiso ke hai jalo rasona khasi mindar rompi advocate guwahati high court lo alang advocate tem lo log thega banglo tiposi pini rara han ke delo ke rara han thanang pula sola non ke dolang dorsing rong emisi kalau sa emisi nong MLA lo pini yang nienta Karbi Anglong arra fan alang le thana he je ke sotum han council of botalis le ing than nangji lapen council of aron selam nangji council of aron selam le pilang kona pini rara fan thana he tipu pilo Assam government tum prohibited governor han lo governor prohibited governor prohibited nang tum Supreme Court high court long damo ipolo high court long damo hedet ke Jong si Karbi Anglong ke pan ke claim pining hat Jong si la tum han itu claim ping tu pulo tang ke ipolo lang tum la solam dang di joy ke no rara pan pula message dipidet ke rar pan pachini det ke alang tum ke non silam lo thorom sing teron ke hai ke lage BJP ja kalilu Rason hak si Joy Sri Dogala Futa alang lika Dogala Futa BJP ja kalilu Rason hak si Dhoneswar kita BJP kalilu Rason hak si Mindar pide BJP kalilu Rup Singh Isoda BJP kalilu Latu meninge mege lage Latu man malo ke tipu bo malo tu mana ko mane pine pen nam dia loman jela tu ha Siem tuliran moha nang tu ninggeri putong pu dia loman jela tu ha Himonto Biswa Sarma nang tu ninggeri de putong nang tu ha pulo mate Step pini yang jala bang salam ninggeri di nama